Junta, building better Africa. Kanjero kuti patsiku la masankho chakwera chathandizidwe ndi Anjero apambane alamulire paka 2030 wo Chabwino tathokoza amene ndi mmodzi mwa amayi okonda chipani chimenechi cha Malawi Congress. Iwo akuti kwawo kwenikweni ndi kusanje koma kukhala muchilimbamo ndipo iwo ndithu anafunisitsa kuti abwere pano azaone kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji komanso msonkhano umene chipani cha Malawi Congress chakonza uyende motani. Inu chachikulu mukhala pamenepo kuti mutsatire tsatane wa zimene zikuchitika pano pa Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre. Malo ano ali pafupi ndithu ndi anthu amene munafikapo ngati ku Sochi. Tikachokera ngati ku Shoprite timakwera mtunda ngati tifuna tikatulukire ku chalichi cha St. Columba cha CCP ndipo mukangokweseka mtunda pang'ono mukamayang'ana ku nkhalango uku chaku Manzere ndi kumene ndithu kuli bwalo limeneli la Njamba Freedom Park. Ndi bwalo lalikulu kwambiri, ndi bwalo ndithu limene andale ambiri akamachita zinthu zawo salephera kufikapo ndipo ambiri amene amabwera pano amakhala kuti wazithemba kuti bwalo limeneli ine ndikazadzisa bwalo limeneli. Inu pitirizani tikuonera kanema wa Zodiac kuti mutsatire kandimverere adakanena za maluwa. Inu mumve ndithu zeni zimene zikuchitika pano pa Njamba Freedom Park. Tiliso ndi ena achinyamata amene abwera pano. Wina anthu akudziweni? ine ndi George Ukonde kuchokera ku Chireka. Mwachokera ku Chireka koma ngati mmodzi mwa achinyamata chifukwa chani munaona kuti mupezeke malo ano? Ndapezeka malo ano chifukwa chonena kuti Vitumbiko Mumba onabo akubwera kuno ku Blantyre. Akubwera kuno ku Blantyre chifukwa chake ndapezeka kuno tifuna tizamve zina zimene iyeyo watibweretsera muno Blantyre ndiye tikumudikira malo ano. Mukuyembekezera kuti atha kuyankhula zotani, atha kubwera ndi uthenga wanji? Tikuyembekezera kunena kuti Vitumbiko Mumba akabwera malo ano atibweretsera mawu achilimbikitso amene ife Amalawi tikuyembekeza. Mukudziwa inu kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera ndiye president wa dziko la Malawi, ndiye adasankha nduna imene tikunena kuti Vitumbiko Mumba. Mwina ngati mmadzitsata Vitumbiko Mumba anali mmodzi amene anali minister amene amayang'anira zinthu zina. Lero lino ambasa Minister of Trade and Industry. Mwaona inu zimene iye akupanga wagwedeza dziko la Malawi kutipula pa ground kugwira ntchito molimbikira. Ndiye tikudikira kuti atilimbikitse kuti atipase masomphenya. Mwina mwaona kusintha kwa zinthu makamaka katundu kuti watsika komanso mkatikati mwakemo tikutha kuona kuti angakhale kunduna umene anali umene waza ntchito waonetsera. Taona anthu ambiri akusinthika mu zintchito mmene iwo akugwira. Chabwino ndithu amenewo ndi mmodzi mwa achinyamata amene abwera pano kuti ndithu azaonere nawo msonkhano umene ukuchitika pano ndichezeka ndi Christopher Sande. Christopher Sande ndi mtolankhani wathu kuno ku Blantyre ndipo iyeyu wakhalanso akutsatira kuti zinthu zikuyenda bwanji makamaka kwa kunkhani ya ndale. Mwina Christopher posachedwa Vitumbiko Mumba akhale akutulukira pamalo pano koma ndimafuna utangotipasa chithunzithunzi kuti tikayang'anira ndale imene zikuyendera msonkhano umene akonza Mumbawu. Mwina pali chachilendo chilichonse? Chachilendo chilipo chifukwa kwa ine monga ndikuganizira ndikoyamba kuti nduna payokha ikhale patsogolo kuti ipange msonkhano pa Njamba pano. Pa Njamba pano ndi malo oti ali ndi mbiri, ndi malo ambiri ano. Anthu ambiri mwina akafuna kuyambisa chipani amabwera pano. Anthu ambiri akakhala kuti mwina akuchita bwino pa ndale amabwera pano. Ndi malo ndithu amene sitingamatchule Malawi muno mokhudzana ndi ndale osatchula ayi. Ndiyeno msonkhano wa lerolo bwera panopa kwa Amumba ndi chinthu
chopereka chidwi chifukwa panopa Mumba usanabwere koma pali anthu ambiri pano pabwera anthu ambiri kuoneka kuti padzaza pabwera anthu ambiri ndithu ndeno ichi chikuonetsa kuti mwapaderaso Amumba paokha ngati munthu wandale iyayi ndithu mphamvu ali nazo kunkhani ya kulimbikitsa kuti mbali yake ngati nduna ya boma komanso ngati nzika kuti athe kulankhulana ndi anthu kudzera ku chipani chawo cha MCP. Mwina Christopher, you as one of the senior journalists walembapo nkhani za ndale watsatirapo ndale mene zikuyendera kwathu kuno ku Malawi, ukuganiza kuti Amumba courage ikubwera bwanji kuti mwina kunena kuti ine ndikupita pa njamba sabata yomwe ino mwina kati mwa wiki momwe anali kuzomba ukuzitanthauzira motani zimene akuchita? Ukationetsetse nzanga Kasimu kuzomba Amumba ananena kuti akufunitsitsa ndale zoti zotsogoza Amalawi zotsogoza anthu osati kumapanga ndale chifukwa choti mungofuna kupanga kuti mwina mupindule pachuma. Ndiye iwowo akufunitsitsa kuti apereke impact kapena apereke kusintha kwenikweni pakati pa Amalawi pakachidwe ka ndale za mdziko muno. Anafotokozapo kuti ndale zipite patsogolo nkoyenera kuti anthu amene akulowa ndalewo alowe ndale ndi nkhani zokhudzana ndi chabwino Christopher zokhudzana kwambiri ndi mmene zinthu zikuyendera makamaka nkhani za chuma ndiyakufunitsitsa kuti ngati nkhani za ndale zikupita patsogolo nkoyenera kuti anthu akhale odzidalira pa chuma, anthu makamaka achinyamata zipeza ntchito komanso anakambapo nkhani ngati kuzomba anakambapo nkhani kuti panopo pali chizolowezi choti mwina anthu andale ambiri akumagula mwina makofeni mabokosi amaliro nkumanena kuti kodi chofunika kwenikweni choti anthu akhale ndi ndondomeko yoti muziyapasa zofunika zawo ali moyo osati kuti dikire kuti amwalire kamene kweni kaganizidwe kawo ka Amumba amanena kuti tsiku lako kugula makofini koma kwenikweni chisakhale chinthu chochiganizira kwambiri kuti achikhale patsogolo pa anthu. Chofunikira ndikusamala anthu ali moyo, nkhani ya zaumoyo, nkhani ya maphunziro, nkhani ya ntchito, ulova ndi zina zambiri kuti zimene zozo zithe. Kwa ananena kuti Malawi muno muli zinthu zambiri, ili ndi madzi Lake Malawi, ili ndi malo anthaka osiyanasiyana, sitingamadandaule zinthu zina zimenezo anazinena kuzomba sikuti nzambuno mwanga anazinena kuzomba ndi munthu payekha wandale komanso ndi Pan-African akufunitsitsa kuti pazikhala umodzi komanso kugwirira ntchito limodzi kuti miyoyo yanthu isinthike kwambiri. Akulunjika kwambiri kuti miyoyo yanthu isinthe ngati nduna akulimbikitsanso nkhani kuti mitengo ya zinthu masitolo kandi misika zodzola nayi kundilande so imeneyo ndi strategy imene Amumba akufuna kuonetsera ku Malawi kuno kuti apange impact koma payokha ngati munthu akupanga izizi kuti aonetse kuti alipo ndithu anthu Malawi muno amene akuganiza mosinthika. Chabwino china Christopher chimene mafuna ndikufunse akuoneka kuti the business community yakwanawo mchikondi iwowa kumbali ya mene akupangira njambini kuma issues amene anthu sakhala kudandaula. Ukuyembekezera kuti pa msonkhano uno Amumba atakubwera ndi uthenga uliwonse mwina kuyang'anira the business aspect kutengeranso kuti iwo ndi nduna za malonda. Pano pasangalephera kunena zimenezo chifukwa nthawi zambiri Malawi muno ngati pali zinthu ngati nzanga ukumbuka President Chakwera mmene amasankha Amumba amanena kuti akufunitsitsa kuti zinthu zambiri Malawi muno zisinthe makamaka pa nkhani ya kukwera mtengo kwa katundu. Ndi Amumba powasankha president kuti khalani nduna yona za malonda amafunitsitsa kuti nthawi imeneyi panali nkhani yokhuzana ndi shuga, nkhani yokhuzana ndi zovala zakaunjika mabero nthawi imeneyi paja mkumbukira anthu ena kana panga zionetsero kudandaula. Ndi president imene amasankha Amumba anali ndi chiyembekezo chachikulu kuti zinthu zokhuzana ndi madandaulo amene akukhuzana nawo anthu ngati nkhani ya ufa, nkhani ya zovala, mafuta ophikira ndi zina zikonzeka. Dzuloli tinali nawo kundilande ananenanso zimenezozo kuti cholinga changa nchofunitsitsa kuti anthu amene akukonza zinthu ngati mafuta ophikira makampani amene zinthu zambiri atsitsira ndiye tikufunitsitsanso kuti zimenezozo zipitenso trickle down kwa anthu kuti anthu adzithadi kuona kusintha kwenikweni kuti apapa akugula zinthu mochipa osati kuti iwo ngati boma atsitsa zinthu kwa mafakitale koma anthu m'midzi akuvutikabe. Ndiye ndikuganiza kuti nkhani imeneyo pa msonkhano uno ayikambanso. Ndathokoza mwina mshuwa kuti
sangalepherepo nkhani za ndale alankhulapo because iwo ndi minister ndi munthu wa ndale so ndi munthu wa ndale so zimenezo sangalephere kuzinena anenabe zimenezozo koma kwambiri ndikuganiza kuti alankhula kwambiri zokhudzana ndi unduna wawo komanso nkhani za ndale kuchipani chifukwa ngati kuzomba anakambaponso kuti akufunitsitsa kuti ndale za ku Malawi zikonzeke pazikhala ndale zokamba mfundo ndale zotukula miyoyo ya anthu amanena kuti mmene amapikisana nawo pa chisankho cha convention kwa MCP anthu ena ake ankapita kukatu kwana chanjanja amene zimenezo sizabwino akufunitsitsa kuti ndale za ku Malawi zisinthe akufuna clean politics kuti anthu akamakhala kuti akuchita ndale azichita ndale motsogoza zofuna za anthu chabwino ndathokoza kwambiri Christopher Sande iwe tikhale tikuyankhula nabe pamene amumba akuyandikira ndithu pamalo pano posachedwa engineer Vitumbiko Mumba akhale akufika pamalo pano kuti ndithu china chilichonse chimene chinakonzedwa kuti chichitike pamalo pano chiyambe nakamba ndithu kuti pali zambiri zimene zikhale zikuchitika ndipo mwambo umenewu akhale akuyendesa ndi Blessings Chilembwe amene wanda amene ndithu akhale akutsogolera zonse zochitika zapano ndipo akangofika amumba kuti pemphero lachitika zonse zayamba ine ndithu ndikupasireni kwa iwo kuti ayendetse mwatsatanetsatane zomwe zikuchitika pano nakamba kuti pali magulu ambiri amene ali pano ena mwa iwo ndi achinyamatanso amene ali pano mwina choyamba anthu akudziweni amene akuonera ine dzina langa ndi Mavis Nkwezalamba amene ndi udindo ku Blantyre Market ma vendor ndithu udindo wanga ndine secretary wa gulu limene la Blantyre Vendors Association a secretary a Blantyre Vendors Association mwapezeka bwanji pamalo pano pano tutabwera nkhani wa mavenda amene akudzathokoza zinthu zimene bwanawa apanga kwa ife mavenda nde iyi panopo pali venda wamkulu kuti muyangane maso anu kunsewu ndi venda wina aliyense amene anakuti amene achingamidwe ndi bwana akhala venda ndi amene kwaona onsewaku ndi mavenda a Blantyre kodi mavenda munganene kuti kagwirire ntchito ka amumba kakupindulira ndi motani bwana atu atitukula bwana atikweza tinalitu pasife tinafatu ife mmisikamo koma bwanawa atiyendera komanso choposaposa ndiyankhulatu pano mumva zimene bwanawa apanga kwa mavenda mumva zimene bwanawa apanga ndithudi kwa ife mavenda amene tabwera pano nkhani kusachithokoza chinthu chimene chocho chimene chikuphulika pano kuti anthu achiziwe kuteko mtundu wa Malawi sakuziwa kuti bwana venda ampangira chani ndithudi ampangira chani venda mwina Malawi mungu anye venda atu amugulira chokwera venda amazunzika kupita ku Chipani venda amazunzika chokwera koma bwana akula chokwera cha venda chokwera venda akamapita ku misonkhano asitekia mukudziwa inu kuti kuyenda kucha nkofunika kwambiri chabwino koma mwina mukayang'anira mmene the business environment pakati pa madandaula kukwera mtengo kwa zinthu zina zotero pali kusintha kuti konse pakati zinthu tuzasintha bread choco it was 2.9 koma as of now tikukula 2,500 koma Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.